Hola a todos, ¿cómo estáis? Bueno, creo que estamos teniendo problemas para que recibáis el trabajo que os he enviado. Lo envié justo antes de las vacaciones de Semana Santa. Y creo que os ha llegado a algunos sí y a otros no. Entonces lo que voy a hacer va a ser probar otra nueva fórmula, a ver si por aquí os llega a todos. Voy a hacer este pequeño vídeo donde os voy a enseñar los dos documentos en PDF que yo os envié y os explico qué es lo que hay que hacer, ¿vale? Espero que de esta manera funcione mejor y encontremos una forma de trabajar más fácilmente. Bueno, esto que os voy a enseñar por aquí es el correo que yo os envié justo antes de las vacaciones, ¿vale? Entonces os voy a leer el ejercicio que os he propuesto, que es un ejercicio bastante sencillo y es la primera parte de una cosa que haremos después, así que va a ser fácil, pero tenéis que tenerlo preparado porque después os voy a dar una serie de instrucciones que vamos a aplicar sobre esto que os voy a contar ahora. ¿Vale? Yo os voy a leer el pequeño texto que está en el PDF, así que los que lo hayáis recibido ya lo habréis leído. Y para los que no lo habéis recibido, os lo voy a leer y os voy a contar qué vamos a hacer, ¿de acuerdo? Bueno, pues os decía esto, lo siguiente. En estos días de confinamiento, encerrados en casa y viendo cómo la primavera va llegando a todos los rincones, pienso en los pájaros y aves migratorias que regresan a sus casas de verano, aquí cerca de nosotros. Los pájaros que vuelan sobre nuestras cabezas, más libres y ligeros, que verán esta primavera de calles vacías, sin gente. Las aves en vuelo son siempre un símbolo de libertad. Sus vuelos son como nuestra imaginación, que podemos llevarla allá donde queramos. Así que, como ya hicimos con los árboles, o esto para los de primero, ¿vale? ¿Os acordáis que hicimos aquellos árboles? En segundo no los hemos hecho. Bueno, pues como hicimos con los árboles, vamos a hacer un homenaje a los pájaros, que tantas cosas bellas simbolizan. La propuesta que os hago es que dibujéis los contornos de pájaros en vuelo, sin pintar el interior, sin hacer nada en el interior, ¿de acuerdo? De diferentes tamaños y formas, más grandes, más pequeños, hacer tantos como queráis, un mínimo de 6, aunque no hay un máximo, podéis hacer todos los que os apetezcan. Y recortarlos, porque después vamos a hacer algo con ellos que os contaré más adelante. Podéis hacerlo sobre cualquier tipo de papel que tengáis en casa, sobre las láminas que usamos en clase, bolsas de papel reutilizadas, cartones, periódicos o revistas, donde se os ocurra, pero que se pueda después pintar encima. Bueno, os decía que en este correo que os adjunté, que os envié hace una semana ya, o 10 días, había otro documento en PDF con ejemplos de siluetas de pájaros. ¿Vale? Podéis utilizar esto como referencia, pero podéis hacerlos a vuestra manera. Pueden ser pájaros imaginarios, pájaros fantásticos inventados por vosotros. ¿Vale? Entonces, ahora lo siguiente es que os voy a enseñar el otro PDF que os enviaba para que tengáis algunas referencias. Yo os puse estos cuantos pájaros que veis que son formas muy sencillas en las que os podéis basar sin pintar de momento, ¿de acuerdo? Vale, solamente vamos a pintar lo que son vamos a dibujar lo que son los contornos y vamos a hacer de diferentes tamaños. Entonces, bueno, pues este os puede servir, aquí hay otro pajarito por aquí. Os puse unas cuantas imágenes que vosotros también las podéis encontrar en internet si queréis, ¿vale? Esto que es una bandada de pájaros volando. Como veis, siempre he elegido imágenes de pájaros en vuelo, que estén volando, ¿vale? Porque a mí, pues, sobre todo ahora en estos momentos que estamos encerrados en casa, pues me fijo que hay muchos más pájaros que otras veces, también porque es primavera. Y, y a mí me gusta mucho también dibujar pájaros, de hecho os voy a enseñar algunos dibujos que he estado haciendo yo y los vamos a utilizar después, ¿vale? Como símbolo pues, de algo que está ahí fuera volando, ¿no? Cosa que nosotros no podemos hacer. Bueno, pues os dejo con estas imágenes. Espero que os haya llegado el enlace que os voy a enviar y para cualquier duda me escribís al correo. Bueno, espero que todos estéis muy bien y espero que nos lo pasemos bien con este ejercicio. Hasta muy pronto. Adiós.